wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake kuzana ndi anyamata amene mukuona pa screen anyamata amenewa amachokera ku Mangochi komwe ku Malawi. Anyamata amenewa amakhala mu dziko la South Africa ku Cape Town. Anyamata amenewa ntchito yawo inali yakuba ku Cape Town iko, kuba komanso kupha, imene nde inali ntchito yawo. Nde dzulo anapita ku West Park ku Cape Town kuli shop ina yake imatchedwa West Park, ndi anyamatawa anapita ku shop kuja kokaba. Atafika shopu kuja inali chamma 10. Atafika mu shopu muja anakwanisa kupanga attack first floor chifukwa shopu yake ndi upstairs munsi komanso mmwamba. Anyamatawa analipo kwana 6. Awiri anapita mmalere, floor anali mmusi. Nde akwabera anthu aja amabera zinthu zosiyanasiyana, mafoni, manikilesi komanso ndalama zimene zinapangidwa pa tsiku limene mu shopu imeneyi. Akuba chonchija mmodzi wa ma security anali ali pa tea time, sanali mu shopu mwayi, anali ali panja kokamwa tea. Nde nthawi imene amafika chamma 10 kunali kuti wa security anali mmodzi. Nde amene anakamwa tea uja akubwerera anazindikira zoti shopu iyi yapangidwa attack. Nde uja sanafune kwapanga attack kokubaja, anayimbira apolisi for backup, ndipo apolisi anafika. Akufika apolisi aja amablowa masileni. Nde okubaja a first floor anamva zakuti apapa apolisi akubwera, ndi anathawa ndi galimoto yawo mapita, kwasiya anthu awiri mmalere. Amalere aja samaziwa china chilichonse, anali busy. Ndipo pezeka zakuti apolisi aja atafika anayankhula kuti polisi. Amalere aja anamva zoti polisi afika, ndi mmodzi anatsika kuzalimbana nawo apolisi aja, kumaombirana ndi apolisi aja. Apolisi aja anakwanitsa kumupha munthu uja, sanamusekerere ayi. Ndi wasala uja anatenga fuli yake kuiponya pasi, kumabwera ndi manja ali mmalere, kumabwera manja ake ali mmalere chonchi atikusa alenda muno wake. Apolisi ajaso sanamsekerere, anamushuta straight, ndipo wafika pompo. Nde iyi ndi nkhani imene ndabwera nayo akuluakulu. Anyamata osewa ndi aku Malawi amene afawa ndi akuluakulu kuno tinabwera kuzasaka ndalama munjira yolondola kuzagwira maganyu. Akuluakulu, khalidwe limeneli ngati tikumachita chonde tiye tileke. Of course tonse tifuna ndalama, koma si njira yake imeneyi akuluakulu. Ndipo njira imeneyi munthu sumalimba. Analipo ambirimbiri amapanga njira zimenezi, makamaka anthu apano anamwalira. Njira imeneyi sumalimba nayo. Ndiponso ndalama zimene ufunazo sungazidye. Amadya ndi ena anthu oti samavutikira ndalama zija. Akuluakulu, tikutalanzako ndiralanzako, sungalipange kukhala lako pomubera iyeyo. Zosatheka zimenezo. Ndi akuluakulu, ngati mumapanga michitidwe imeneyi chonde lekani. Chifukwa choti apolisi aku Joni akangoziwazo kuti anthu andi mafolena samasekereraso ayi. Kukuombera pompo akakugwira uli ndi mwayi. Izi zimene amapanga. Ndi nkhani imene ndabwera nayo lero ndi imeneyi. Akuluakulu, osayiwala panga subscribe kuti nkhani ngati zimenezi zikupezani mosavuta. Ero azifumu.